Мускавра йӗркеленӗ класс ертӳҫисен виҫҫӗмӗш форумӗ вӗҫленчӗ. Унта 89 регионтан 3 000 вӗрентекен хутшӑнчӗ. Икӗ тапхӑрпа иртрӗ вӑл. Малтан пӗрре пиллӗкмӗш класс ертӳҫисем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем хыҫҫӑнах аслӑ классенчи вӗрентекенсем ӑсталӑха туптарӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта 23 педагог хӳтӗлерӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Инклюзивлӑ вӗрентӳ, ҫӗнӗлле пӗлӳ пани, тӑван халӑх историне юратма хӑнӑхтарасси, ӗлӗкхи йӑла-йӗркене тытса пырса пӑхса ӳстерни. Класс ертӳҫисем валли нумай лапам хатӗрленӗ. Ӑсталӑх лаҫҫи ҫавра сӗтел йӗркелени нумай темӑна хускатма май парать. Класс ертӳҫисен форумне хутшӑнакансем хӑйне майлӑ курав та йӗркеленӗ. Кунта педагог хӑш тӑрӑхран килнине сӑнарлакан асӑнмалӑх япаларан пуҫласа ачасен ӗҫӗсем таранах. Чӑваш Енрен ҫитнӗ тӗрленӗ Раҫҫей картти магнит картинӑсем йышӗнче вырӑн тупрӗ. Чӑваш эрешӗллӗ саппун та музей япалисене курма килекенсене илӗртмелле. Ентеш вӗрентекенсем юрра та маҫтӑр. Урӑх регионти класс ертӳҫисене чӑвашла юрлама та хӑнӑхтарчӗҫ вӗсем. Ентеш-учительсем форумран ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа таврӑнчӗҫ. Ҫав тери интереслӗ, ҫав тери кӑсӑклӑ тата кунта ҫав тери нумай лапам. Кашни класс ертӳҫи хӑйне валли мӗн те пулин интересли тупма пултарать. Кунта эсӗ класпа мӗнле ӗҫлеме пултарнине каласа пама пултаратӑн. Тӗрлӗ экспертсенчен класпа мӗнле ӗҫлемеллине ыйтса пӗлме пултаратӑн. Эсир те ҫак форума килме пултаратӑр, анчах та тепӗр ҫул тӗрлӗ ӑмӑрту витӗр тухса, ҫӗнтерӳҫӗ пулса ҫак форума килсе хӑвӑрпа паллаштарма пултаратӑр тата ытти класс ертӳҫисемпе паллашма пултаратӑр. Алина Сусметова, Галина Титарчук, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.